Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar 10 Korean hóbor loiyóre aiccí onorálla aziyar immigration torfóttun elai de endilla 8 10 minitor bútore onoráre buzái diyum. Ziín mazé añárar Bormar decítta de, Bangladecítta ar oinno oinno decítta yó asé. Toi iín honó kúcir hóbor no, fúinto mone no hoó de íbaye, no fúnile yó faribá, honó tension nái. Aziya tarík óilde 11 tarík Me 2026, aziya din óilde cómbar. Toi incállah, añára sidá cúru gorí. Foila cúruttu onora ziyán niki eçé foto ókkol dekíba de asé, iínor babote onoráre zanai diya. Toi hóbor ziyán asé, yián óilde Malaysiar ziyán niki Negeri Kedah, Jitra hoó de asé, Jitrattu publish óiye de endilla, mani Kubán Pasottu publish óiye de eriya, buijjó né? Mer 10 tarík goto háliya zinan elaiye. Toi endilla Jabatan Immigration Malaysia Negeri Kedah zibá asé, Kedah immigration or torfóttu 12 hásá asé, immigration or officer ókkol miliyóre Op Sapu hoiyóre endilla kessú operation solaiye. Op Sapu hoó de, Sapu hoó de onora bekkúne buzó, kusón eri, kusai kusai, iyót uót iyót ikká endilla tuwa de eriya, buijjó né? Endilla goríyore operation solaiyóre kessú zaga ókkolor mazé endilla ítara operation solaiye hoór. Ziínor mazé building wagairar mazé maincé ham horos goré de endilla, ar bisa kina goré de, manúic ókkol táke de endilla. Toi mani operation ziín niki solai de asé, iín Jitrar mazé, ziyán niki time óibo de endilla, binna time 10:30 ottu dóra dóri óren hoiyé. Te ar ítara zibá niki operation solai de asé, íbar mazé total 47 hásá asé, baadicta manúic ókkolore ítara check goijjé buli hoór. Toi yar baade ziínor mazé niki 47 zonor mazé tin zon Malaysiar decítta, yar baade 44 zon óilde baad decítta, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Te yar baade ziín niki operation solai baade 47 zon manúic check goijjé de eçé, tin zon ziín niki Malaysiar decítta accíl, ítara be bazi faijjé de, ar 44 zon bekkún baad decítta, ítara gair kanuni documents or ade tola buliyóre bekkúnore giraftar goijjé, en hoiyóre leikké uá, buijjó né? Toi ítara ziín niki giraftar goijjé de asé, ítarar hosúri óilde onora hoi faro hámicár dhoilla, kessúttu document nái, kessúttu document táki de hoilé yó document lailín expire ói giyé goi, mani zero zero baad decítta manúic ókkol eriya, buzi faijjó né? Toi iín dhoilla bodhoilla decór manúic ókkol asé de asé. Toi e baçir mazé hoito sailé dóri eriya, buzi faijjó né? Toi ar ítarar boic óilde 22 bosór ottu dóra dóri óre 44 bosóror dormiyanor mazé. Ar ítara bekkúnore dóri baade ziyán niki Deport Immigration Belanti hoiyóre asé de asé, yíanor mazé logiyé goi, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Ar ítara ze zagar mazé ham horos goré de asé, zaga íinor mazé baad decítta gair kanuni manúic ókkol íinore hamor mazé raikké de yíanolla buli óre yó ítarar ziín niki hamor malik asé de asé, ítarar uore kanuni karwai gorá zaibo, en hoiyóre hóboror mazé leikké de asé. Yián óilde Kedah Jitrar hóbor, Kubán Pasottu publish óiye de hóbor. Toi yar baador dusra hóbor ziyán asé, yián óilde zibá niki ziyán Negeri Perlis asé, Perlisor immigration department zibá asé, ítarar torfóttu 19 hásá asé immigration or officer ókkol miliyóre uggúa dhai bani baade sówan hásá hásí zagar mazé zaiyóre ítara kessú yiántu cúkkurbaror din operation ókkol solaiye hoó de zana giyé. Ar ítara sówan zaga ziín niki operation solaiye location ókkol ín sira sira zagar mazé. Ek lombor mazé ziín niki Kebbun Getta asé de asé, mani lefot baganor mazé ziín niki baad decítta manúic ókkol ham horos gorí táke de konsi asé, uá konsir mazé goijjé. Yar baade ziín niki timun asé, mani fol keti tol keti goré de endilla zagar, mani ketir mazé zaiyóre ítara operation solaiye hoiyé. Yar baade endilla mani building or mazé zaiyóre, yar baade ar ziín niki homestay asé, mani manúic ókkol táke de endilla bára tára goríyóre zagar mazé. Ar zaga óilde ziyán niki daira Padang Besar asé, Besari asé, baade Kangaror mazé zaiyóre en hoiyé. Ar ítara zibá niki operation solaito giyé de asé, sówan hásá hásí zagar mazé operation solaiyóre 69 zon hásá hásí maincóre check goijjé ar dóijje en hoiyé kessú document sára. Ziín niki Bangladecítta, Indonesia, Myanmar, India, Thailand or miyaiya zuaiya eriya, buzi faijjó né? Toi ódode ítara golti tuwa de ekkán, ziyán niki document asé ni Malaysia decót tákibar ar ham horos goríbar document asé ni. Ar hás gorí óre bái, enol yiántu lagatar mazé Perlis hoó de yíanor mazé aró operation ókkol soler de asé. Edin na ekkán zagar mazé sesse Rohingya ókkol asé de endilla zagar mazé ere operation solaiye de, onoráre añí hóbor buzái dilam de asé, onoráttu yad asé no hoi no fari. Nai de hoddún hoilé ekká gorí óre onoráre añí zanai. Zibá niki Ketua Police daira aró asé, zibár nam Superintendent Ahmad Mohsin Mohammad Rodi hoiyóre zibá asé, íbar torfóttu hoilde. Edin na uggúa mani dui sair din age eriya operation solaiye ítara raitor 12:30 battu dóra dóri óre binna 2 baze foijjonto ze zagar mazé, ziyán niki Jalan Padang Yu aró mazé eriya, buijjó né? Ziyánor mazé endilla zibá niki Ibu Pejabat Police daira IPD mani fulice ze solai diba, mani immigration e no. Buijjó niya? Tinnúa immigration-or bodda officer, baade duwá hañsá, 21 hañsá asé lamta lamta fulicor officer ókkol. Te ze zagar mazé baade ista manúic táke de, ín 28 zon hañsá asé Rohingya ókkol, sesse Rohingya, buijjó né? Ziín mazé 28 zonoré sek gorí baade, mani sek goijjé de ziín manúic asé eriya, ín mazé 10 zon morot fuain boicé daran, ar 10 zon maiyafuain boicé daran, ar ancto zon guri guri fuain, maiyafuain ade morot fuain miyé zuwaiya. Ziín ze tarár boic óilde 1 bosórottú dóra dóri 44 bosóror dormiyanor mazé, ziín mazé 15 zon UNHCR-or kaáth ola basi gilgói, ar 13 zon UNHCR-or kaáth sára, mani dóra háil de asé, ziín mazé boicé daran ezzon Rohingya morot fua háil, dóra háil, háñtto maiyafuain dóra háil, yar baade dui zon guri guri morot fuain, tin zon guri guri maiyafuain, ze taráttu document nái de yíanolla bóli 13 zon. Toi iín hóboror mazé zendilla leikké de asé, toi arekkán hotá óilde, iínor babote kessú aññí hotá, Rohingya ókkole añárar kessú zaga yíanor mazé táke de Rohingya ókkole hoiyé accíl de, Malaysiar decítta uggúa maiyafua loiyóre bóle, añárar uggúa Rohingya maiyafua loiyóre, mani matamati diyé, hoijja diyé de bóle eriya, ziín ki hoijja matamati diyé de zubane dila eriya. Te maiyafua zibá asé, Malai maiyafua ibá bisar diyé goi. Yíanor zoriya zaga yíanor mazé operation solaibolla gil. 28 zonor mazé document ola 15 zon ziín accíl ín basi gil goi. Ziín niki 13 zon hañsá asé document sára accíl, ítara bazi giyé goi, dóra háiye loi giyé goi. Uggúa báiye hoilé direct hámil ola maiyafuain uddú asé, dudor guri guri fuain uddú accíl en hoiyé. Te hotá yián hoóbolla saidde bái, iín ól Malaysiar ze honó zagar mazé añára onora táki, ede híta maincór loiyóre zendila mamala ók, tuñí nizor hosúri ók, yáto ede híta maincé tuáñre mani hásor gorí ze honó gorí óre goittó sadden hoilé sobor beci gorá foribó, buzí faijjó niya? Kiyólla hoddé hoilé kobí kobar ebe document ola maincé hoijja dileyó, matamati dileyó, operation solaitó zaden hoilé ede document sek goillé, ó zode document ola basi zagói, document sára basi zagói de. Etolla beci huciyar, baade ista maincór loi thalai thalaire tákon ek zagar mazé. Buijjó né, tuáñttú zodi habas fára nai den hoilé beci huciyar. Toi bái, iín ól asan zubanor mazé hoitó sadden hoilé, ede híta loiyóre dháke tákon den hoilé, tuáñre, tuáñr hosúri ók, ítarar hosúri ók, zar hosúri ók, tuáñre zodi bandhákor gal sai sabar uggúa maijjé den hoilé, dendhák lagai don. Lekin nizor torfóttu fúñzi hoijja no tuwon, táke bálai fulicor mazé zaiyóre sida complain zana den dila. Ziyán mamala ói hoidde asé yá, ítarar foto toto asé, aññí already dahái félaiyi yar age, aijjar video ma ítarar foto no daháir. Yar baade ar kessú lamba lamba hóbororé onoráre aññí bari shortcut shortcut gorí zanair, te onorá diyan diyóre fúniba. Te foila cúruttu bái, iín ól onorár moto aññí ziyán niki foto diyum de asé, yián óilde ziyán niki Johoror Cawangan Mersingor mazé eriya, buijjó né, dekó de zaga yíanor mazé só zon maincóre sek goijjé. Só zon ín bekkún document sára de tolla bóliyóre immigration-or torfóttu ítarare giraftar goijjé en hoiyóre zanaiyé. Yar baade ziyán dekódde asé, yián ódde Johoror Cawangan Mersingor mamala, ziyán niki tolu gore hoiyóre ziyán niki asé, dekódde zaga yíanor mazé ancto zon maincóre sek gorí baade document sára sair zonoré giraftar goijjé hoiyóre leikké. Yar baade ziyán niki dekódde asé, yián ódde Johoror Mersingor mazé. Toi dekódde zaga yíanor mazé ezzon íbaré sek goijjé, toi document sára de tolla bóliyóre ezzon íbaré giraftar goijjé. Yáni ekzonolla bóliyóre dói ítara zade onora dekór. Yar baade ziyán niki hóbor asé de asé, yiánor mazé ódde ziyán niki Johoror Mersingor mazé eriya, buijjó né. Dekódde zibá niki uggúa morotfua dóri loi zargói de dekór, íba ezzonoré sek goijjé. Document sára de tolla bóliyóre íba ekzon ódde yíanolla bóliyóre de íbaré giraftar goijjé. Yar baade ziyán niki dekódde asé, yián ódde Johoror Mersingor mazé, dekódde zaga yíanor mazé endilla mos ziín niki dekódde asé, ínoré sek goijjé. Sek gorí baade document sára lot faiyé de endilla mani dui zonoré giraftar goijjé. Onora longi tongi loiyóre, style loiyóre ot faiba. Yar baade ziyán niki dekódde asé onora yá, yián ódde Johoror Mersingor mazé. Toi dekódde zaga yíanor mazé 19 zon hañsá asé maincór ítara sek goijjé bóli hoór, mani endilla Kilangor mazé eriya industry-r ham goré duwa. Toi 19 zonoré sek gorí dui zonoré giraftar goijjé. Yar baade ziyán niki dekódde asé onora, yián ódde Johoror Mersingor mazé. Toi dekódde zaga yíanor mazé ancto zon maincór ítara sek goijjé bóli hoór, ancto zonoré sek gorí baade endilla document sára gair kanuni lot faiyé de endilla só zonoré giraftar goijjé hoi Johoror immigration torfóttu zanaiyé. Yar baade ziyán dekódde asé, yián ódde Johoror Mersingor mazé. Toi dekódde zaga yíanor mazé tin zon maincóre ítara sek goijjé, ziín niki onora fotor mazé dekór eriya, buijjó né. Toi tin zon document sára de tolla bóli giraftar goijjé. Yar baade ziyán niki onora dekódde asé, yián ódde Johoror Mersingor mazé. Toi dekódde zaga yíanor mazé ziín niki manúic dekódde asé, sair zon eriya ítara, buijjó né. Te sair zon ínoré mani ítara sek gorí baade document sára gair kanuni lot faiyé de endilla tin zonoré giraftar goijjé hoi zanaiyé. Yar baade ziín niki dekódde asé yá, yián ódde Johoror Mersingor mazé. Te dekódde zaga yiánor mazé ítara fañszon maincóre sek goijjé, onora ziín fotór mazé dekódde asé. Te fañszon ínoré sek gorí baade dokument sára gair kanuni sairzonoré gireftar goijjé hoiyére ítara zanaiyé. Yar baade ziyán niki dekódde asé, yián óilde Perak mazé ziyán niki dairek Kinta asé ba, Kinta mazé eriya buijjó né. Dekódde yiánor mazé 15 zon maincóre ítara sek goijjé hoór, 15 zonoré sek gorí baade dokument sára gair kanuni lot faiyé de endilla só zonoré gireftar goijjé hoi zanaiyé. Yar baade ziyán dekór, yián óilde Perak dairek Kinta mazé eriya buijjó né. 188 zonoré sek gorí baade dokument sára 110 zonoré gireftar goijjé hoiyére Perak immigration or torfóttu zanaiyé. In detail lamba gorí ore hoide asé, onoráre añí bari gorí ore zanai de. Te hóbor inor mazé ítara mani oinno oinno, mani añárar Borma decítta, Bangladecítta, Miyaiya zuaiya endilla buijjó né. Te háir acá gorí onora buzi faijjó bái enol. Eçé Malaysiar hoó, Bangladecor hoó, duniyar ze honó zaga hoó, buijjó niya? Especially añárar Komlai baze asé de hoddé hoilé honó kúcir hóbor nái, hoibolla buli ar añí hoi fari. Endilla hóbor tóbor in fúnile ocántir hóbor añí hoi fari. Yar baade yó kessú maincóttu dokument tokument asé de ítattu kúci laileyó dokument nái de íballa iborot hásil gorí faribó, buijjó niya? Te háir bái enol eddur, incállah mumkin oinno oinno hóbor hóbor loi aizaibo. Assalamu alaikum.